الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، ونصلي ونسلم على خليله وكليمه وشفيعه وحبيبه محمدا. صلى الله عليك يا رسول الله، ما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارضى عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة أجمعين. عباد الله، يا أهل لا إله إلا الله، يا أهل قبلته، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. از وصية رب العالمين والدستور إسلام دهاتيا از وصية نفسه أمري دكم ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا قلي أهل إيمان تقوى يا خلي تعالى بخبقرن، ولتنظر نفس ما قدمت لغد. لهر نفسي حسابي روجا سببك روجا قيامتي. قالي برا دنيا نجي راحتي روجا رب العالمين دنيا چه كريا دنيا بنخوشية بلا مصيبتايا دنيا فقيري وزنجين بونجي بلايا هردو جي امتحان هردو جي صناف. رب العالمين بجي ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. أميو بلا مبتلاك مال فقيرية ونفقر رجاء قيامتي. رب العالمين دما فقيري وزنجين بون شكريا نمعنا وإنسان زنجين خد تعالى جوان حسكريا حتى أفمال دايتا. نمعنا خد تعالى أفمال دايتا تزاتك خدي نأ. نمعنا أي فقير وأي إنسان هجار خد تعالى مال ندايتا معنا وخد تعالى اشتحسناك نا نوريا بلاجي فقيرية ديا وبلاجي زنجين بون ديا هردو جي امتحان. لكن إنسان فقير بلا بزاني فقير بونا ويناتي جينا بلاشا ونار زانية فقير بونا إنسان تيده إسلام ناخوزي فقير بون بمينه. لكن الفقير هي أو جينا خوشيا قرك شاوة تختور مقاتيا النخوشا قرك إنسان زنجين جي مقاتب النخوشي دن إيغو فقير. رب العالمين قلت في خنبر إخوة واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. أبو جهل، أبو لهب، عقبة، أمية، سفيان كري حرب قلت في خنبر ما أقرت بخازي أم كلك ترون أم إيمان بتبين برا غانسي ولك هامدا وقت بلال وقت سلمان وقت صهيب برا غامدا. رب العالمين قلت في خنبر إخوة إياك ساكن وبرا فإنسان ندي تشكيلك ونرابي وبشتا خندوا وخنك هنا فان ظالمي قحف مزني قحف إيمان. أو إنسان يقول كبر الطغيان باوهيا قال مسلمانا أمكتنا مجالة كده أمكتنا جفاكة كده أمكتنا دم ودورانا كده فقير حياة شكيمي نقة حتى بابي من الشوتة حتى مالي بتالا نبي عالمنا بفقيرة. يعني ايه فقير في شكي بقتياب كولان كولان بقري خاني خاني بقري حتى اقول مش فقيرة بيتش حال أمتا محمد كتيه حال بكي في خنبر بيجي ناوي إنسان فقير قب قبك نانتو يتفقرينه ناوي إنسان فقير قب خور ما تبي رازيتك ليه فقير خنان هيج مالا خدرك بالفقيرية. لكن حيا عيد زكاة ومنت بزانا بزانا وبزانا شقاس يكي فقير دستيخو هلدايا تزاني بو يكي زنجين زكاة أخو ندايا بزانا شجارة إنسانكي فقير دريا بزانا بإنسانكي زنجين بطرف حشمويا شزان بإنسانكي فقير جنيزا مريا بزانا بظلم وصلالة ليوم ولاطي هاد يكرن. Bizane çi însanekî feqîr bimire, ê zanibî însanekî zengîn wê pirsyara wî bê. Bizane çi însanekî feqîr, çi însanekî feqîr mehtac bê û mehtac kir destê xwe vekir, bizanin xîret û şeref û keramet ba zengîna nemaya. Heya ku feqîr çekê wî neqetin, tazî dernekeve, em nabêjin ev feqîr e. Ê feqîr ne ew e, feqîr bi xwe nanhê ku bigerê. Belê Îsmaîl aleyhisselam Îsmaîl aleyhisselam wek îmamê Ebû Talib Mekkî kitêba kitaba Qûtul Qulûb ku Îsmaîl got ya Rabbî eyne etlubuk ya Rabbî ez li ku dê te bigerim mana wê ez li ku dê ecr û xêra mezin hasil bikim ya Rabbî û indel munkesîretî qulûbuhum got bal wan mirovên qelbê wan şikestî û ya Rabbî kî ne ew mirovê qelbê wan şikestî û ew feqîrê ew însanê feqîrê rast feqîra bigerin lê feqîr were mala te feqîr were devê camiyê feqîr were hewşê bigere na ew feqîra feqîrê dî bigerin feqîra bigerin gelê musulmana wellahî va zikatê got Van zengînê ku zikata xwe dina ê ku ji wan hez dikin. Dine hineka zikat li wan arê. Wellahî dine hineka me'mûr in me'mûr û zikata xwe dina wa. Dine însana bercewendiya bi wan re hena, mesleheta wa bi re hena. Lakîn ê feqîr bê xwediya, ê feqîr bê semiyana, ê feqîr kesek li wana bê xwedî. Lakin em ê vegerin li çiqas Resûlullah aleyhisselatu wesselam qedrê wa girtiya û çiqan fadla wan Îslamê de heye. Îmamê Buxarî û Muslîm lefza hedîsa wan ji Îmamê Umranê kurê Huseyn ji Pêxemberê ummetê aleyhisselatu wesselam ha gotiye, Ittala'tu alel cenne. Bû min li cennetê merî. Kî tê de bû? Kî tê de bû? Feîzâ ektheru ehlîha l-fuqerâ. Û timamê xelqê wê bêhtirê wan weke bi yûzde noqsan 90% feqîr bûn. Ka zengîn kanî? Çûne ku dê zengîn? Xwediyê mal, xwediyê erasa, xwediyê qisûra, xwediyê markêta, xwediyê faîzê, xwediyê fabrîqa, ên Buxda Bazarî li ku dê ne? Di hesab de ne, di hesab de ne, hesabê we heye. Vê vêrgiya xwe bidin, vê laşê we bişewtê, vê aniya we bişewtê, ew pozê ku xîret û namûs û heya tê de nema divê ew poz were şewtandin. Belê. Xwedî Teala adil e adil. Hukmê Xwedî Teala adil e. Lê ku hukmê Xweda hebana Ezze we Cel îro vê erda ha feqîr nediman. Belê Îmamê Turmuzî rîwayet kê Ebû Dawud ji hedîsa Ebû Hureyre ku Pêxember gotiye Ibxûnî fî du'afaikum gotiye li feqîra bigerin fe innema bihim tuntasirûn li jê bi xêra feqîra Xwedî Teala serkeftinê dê we we bihim turzaqûn û rizqê we bi xêra feqîra Xwedî Teala dişînê. Hakim Îbn Hebban û Taberanî di Mu'cemê Ewsat de rîwayet kir ji hedîsa ji hedîsa kî Enes radiyallahu anhu bi lefzekê Ku pêxember gotiye, Wextê roja qiyametê bê, bê Xwedê Teala alemê kon bê, feyectemiûn feyuqalu eyne l-fuqera. Suala ewil ka feqîr kan e? Feyuqalu ha hum. Wan ê feqîr, çekê wa binerin, halê wa binerin, evan e vir in. Feyuqal ji wan re tê gotin, Maza amiltum? We çi kiriye? Feqîr dibêjin, Ya Rabbî, ibteleytena feseberna. Ya Rabbî. Te ev bela ser me de aniye feqîriya ha bû kêmanî û bû qebhet nav alemê de ji me re ya Rabbî te ev bela ji me re şiyan û e'teyte we welleyte el-male we-s-sultane geyrena te cah û şeref û qîmet û mal da alemê te neda me. Xwedê Teala bêjî ey welleh we rast bû we îzzeta me rast bû. Feyuzhebu bihim fil cenne ila el-cenne berê wan tine cennetê والناس يعانون واهل السلطان والمال خديه جاه ابي زنجين ابي زنجين ابي نفساوى مزين ابي نفساوى مزين وحتى اسلافا واج سريت زماني وايا حتى اسلافا واج سريت زماني وايا ابي قد تعزي اجبر وادرابين شيخ ملاج بر وادرابين كيلا كيوان مشين عربê 400 500 ha ji ber wa rabin filan kes birê filan kes e ji ber wa rabin gelê alima rabin seydana rabin ji ber wan. Ev halê wa çi ye? Fî şiddetil ezab. Di ezab de ne. Di erda mehşerê di ezab de ne. Wela hewle wela quwwete illa billah. Xwedî Teala dibêje fe emmel insanu îze mebtelahu rabbuhu fe ekremehu we ne'emehu fe yequlu rabbi ekremen. Wextê mal dihê neka bê Xwedî Teala ji min hez dike ev mal daye min. Xwedî Teala ji min hez kiriye ez kurê filan kes im ev mal daye min. Û emma wextê ku îze mebtelahu feqedere aleyhi rizqehu feyequlu rabbi ehanen. Wextê Xwedî Teala mal jê distêne Xwedî Teala ez rezîl kirim. Çima min mal ji min stand? Ne elmiye mêrik û feqîriyê, ne elmiye birçîbûnê, ne elmiye zikî vala bûyînê. Lê ne xema ye zikê alemê raketiye, birçî rakevin. Umer radiyallahu anhu derketiye bi şevê, ew xizmetçiyê xwe Esleme hatiye ku pîrekek li ber çadirê sîtila xwe daniye ser êgir û kûr kûra wan sêwlekê wê ye, kûr kûra wa ye. Bigirî! Bigirîn û hey bigirîn. Umer gotiye ku xweha min, xwehakê çima zarokê te digirîn û zarokê min ji nêza digirîn û nizanê ku Umer e xelîfê musulmana ye. Umer got, Ê çima tu ji Umer re şikayet nakî? Ê ku Xwedî Teala ji Umer re nehêlî. Xelîfê me ye û bi halê min zanê. Serokê dewletê ye û bi halê feqîran nizanê. Kula wî maaşî wî ye, kulayî xwarina wî ye, kulayî mensibî wî ye, kursî wî ye. Umer radiyallahu anhu girî hat sîtilê merîko çi tê de ye. Wî tijî kevirin av navê ye. Ji wî xatirê ew zarok rakevin dê heta xwarin çêbê. Rakevin heya xwarin çêbê. Umer radiyallahu anhu hatiye Beytulmal, xezîna, feqîra torbê arvan pişta xwe kiriye û aniye hevîr kiriye û nan sêlê daye û gepek gepek xistiye devê wan sêwleka de û gote pîrekê sibet hatî tê min cem Umer bînê ez ê heqê te ji Umer bistînim. Roja dî pîrek hat got ka Umer? Got Esleme got heva Umer. Merî got awê got ew nan çêkirî û ew zarok hejandî û razandî Umer radiyallahu anhu. Pîrekê ji heya û xwediya wî dismala xwe bi serê xwe de kir. Edalet mir wextê Umer mir. Rehm û bereket mir wextê Umer mir. Îslamiyet zeîf bû wextê ku Xulefayê Raşidîn pişta xwe dan û bar kirin. Piştî wan bêjne Umer bi edalet nema piştî te re ya Umer. Bêjin Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ew feqîrê tu li wan qate ew feqîr ji nêza dimirin ya Resûlallah. Heta çekê wan neqetin xêr wan nayê kirin. Heta spî û Me'l wa nexwin kes wa nabê xwedî. La hewle we la quwwete illa billah. Buxarî rîwayet kir ji hedîsa Sehlê kurê Se'dê Sa'idî ku pêxember toplantîkê rûniştî bû di civatkê de ku yekî zengîn derbas bû û pêxember got yekî ji wan guav kî ye û qurban tî nas nake guav herê mala kî qîza xwe bidiyê li kîjan civatê biştexile divê guhdar bikin. Têkilî kîjan sulhê gerek biyayî bikin. Pêxember dey nekir. Yekî feqîr derbas bû, pêxember got, Ev kî ye? Tu çawa vî dibînî? Got, Ev yekî sêwlek e. Herê mala kî derî jê re venakin. Herê qîza kî nadinê. Çi got tê bêjê hat vir re çê di vir re tê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem guhdar kir. Sankî ew hedîs îro çêdibe. Îro ev feqîrî îro ev e. Wellahî ferq û cudatî heye di navbeyna feqîr û zengîn navbeyna erd û ezman. Selefê salih wextê xêr feqîra dikirin digotin feqîra kam destê we maç kin Xwedê xêra we mezin kê got ev zikat we sitûyê me derxist û ev sedeqe ji me qebûl kir û ev agir ji dewa me derxist. Lakin îro sedeqê dine feqîra bê ka deqekê em sûretê xwe bi te re bigirin. Em sûretê xwe bigirin qelbê wa bişkênînin. Heta çiwalek arvan bidine wan heft sûreta bigirin wan e. Ava îro hal dew û dewrana îro em tê de. Ava ummeta Muhammed ha. Ava ummeta Muhammed ha. Ava zengînê ummeta Muhammed bigerin. Ê de zengîna ka çiqas zikata xwe de dayay ta. Te zikata xwe da kî? Te da kî? Te da kî însanî? Te ji kî re da? Heta ulema dîno zikata xwe da nebêjin wî însanî dua ji me re bike. Nebêjin. Innema nut'imukum liwecihillah la nuridu minkum cezaen wela şukura. Bidin. Nebêj dua ji min re bike. Teleb nexwaze. Teleb nexwaze. Ehlê îmanê Ruweynê Bexdadî gotinekê der heqê feqîra ez bêjim. Bêjê feqîrî keramet e. Feqîrî hurmeta wê heye. Hurmeta feqîriyê mirov nav xelkê de nedê xuyakirin ino ez feqîr im. Wextê xwe da alemê ez feqîr im destê xwe vekir û ti kerameta wî bal wî nema. Wek terîqa Şazeliya. Bêjî însanê feqîr gereke çikê çekê spî li xwe kê, tim û daîm di alem nebêjî ev însan feqîr e. Ê de wellahî îro ku em werê bikin û ê feqîrê ji nêzan birin va şar ava kolana. Wellahî ê bimirin û bila bi zengîn zikê xwe tije kin heta ku kurmik teke rizikê wan de. Hêviya min ji Xwedê Teala Ezze we Cel ev malê ku xêr jê newê kirin. Hêviya min ji Xwedê Teala Ezze we Cel malê zika dernekeve. Hêviya min ji Xwedê Teala Ezze we Cel malê mîrasê dernekeve. Hêviya min ji Xwedê Teala Ezze we Cel malê feqîr jî malî dexwin ew mal serê Xwediyê xwe bixwe. Serê Xwediyê xwe bixwe, serê zikî wî bixwe înşeallah. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel alîkarê feqîr û hejara bê. Xwedê Teala Ezze we Cel wana kê winda neke ji rehma xwe û weko kî winda bûne ji rehma alemê. Em dua dikin heta cumûeke dî û meseleke dî Xwedê Teala bi ummeta Hebîbê xwe rê rehmê. Amîn. Wa aqulu ma tesmeûne we estexfîrullaha lî we lekum. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله على نعمة الإسلام ونعمة الإيمان الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا رب صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه تسليما عباد الله فإني أوصيكم بتقوى الله تعالى فإن تقوى الله مفتاح كل خير وصلاح ونجاح كتابة التبر المسبوق أخبار الملوك وعمر هذا شامي وغلا شبو وش عمر مولود شكر گۆشتێ کەعرا دانین و عومەر گۆتە خالد و یا شوورێ خۆدێ و فەقیرا فەقیرێ گۆ مری بغەلایێ حالێا بوو چێ گۆ قوربان جێ ئەبێ جنەت بێ گۆ ئەم بۆ خواردنە خۆ بخوا عومەر گۆ وەختێ جێوا جنەتە و و جێم ئەف خواردنە هایە گۆ وەڵڵاهی فەرقا مەوە کرا وەختێ جێوا جنەتە ئەم سەر لێ مەسەبا خواردنێ گۆ ئەو ناکش مەبهوری ئەوش مەبهوری یا عومەر یا عومەرێ فاروق یا عومەرێ خێرکەر یا عومەرێ دەستفەکری یا عومەرێ جۆمەرد یا عومەرێ مێرخاس و عەگید و ڕابە حالێ ئوممەتێ ئیرۆ بنەرە یا عومەر رضی اللە عنک حالێ دەولەتا بینا حالێ مالێ گۆتێ خوارێن فەقیریا گۆ بەلا بوویە خەزینێ دوێ عەردا هادە خەزائن السماوات والارض سوری جێ بترۆلێە ئەفغانستان جێ بترۆلێە فلسطین جهێ پترۆلەیە، یەمەن جهێ پترۆلەیە، عراق جهێ پترۆلەیە، لیبیا جهێ غازەیە، مصر جهێ ئاڤەیە، سودان جهێ ئاڤەیە و ملەتی وێناکێ مرتبات دەهاتە فەقیریێ. مەسەلا چییە؟ مەسەلاش دزایە. ئەز دوعا دکم خودی تعالی عز وجل وان دزا واو زاروكي محبتك إن شاء الله وكا والعرضين هنا اللهم لا تجعل على الأرض من الكافرين ديارا إن شاء الله يا ربي از دعاك مش خدي تعالى بساعتها مبارك دعاي ما قبول بك ودعاي ما بدي خاطري فقير وهجارة خدي تعالى دعاي ما كسي غالبا ندري بساعتها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعاء كنت إبراهيم يا خواز وخذ على دعائه نجوى قبول بك مجيد بخاطر دعائي اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات. يا ربي وإنسان فقير لغي دنياهم بخدين هلي يا رب العالمين. يا ربي بسميان وبناه عون نهل يا رب العالمين. برحم بركة وإنسان نهل يا رب العالمين. تدري رحمة خشوارك يا أرحم الراحمين. يا ربي حسابي واجمنا ويكرم يا أرحم الراحمين. حسابي واجمنا نكرم يا رب العالمين. يا ربي مصيبتي وانسدت بك يا أرحم الراحمين. يا ربي أهل إيماني مرحمة بك. مجريا إيماني درنخي تجلك هدايتي ورحمانيتي ثم نكشني يا رب العالمين. يا ربي تستارا خلمك في جيهان هان. تستارا خلمك في عرض هان. رجا قيامتي فتح هد ما نبي يا أرحم الراحمين. يا ربي مصيبتا ما نخي بهوريدا. تشكو كماني نخي ديني مدى. يا ربي تبلا ما نخي نرجع في مدى. وظلم وظلالتي راك يا رب. زور وزوردارية راك يا رب العالمين. حوصام ظلمي بك يا رب. حوصام مالي فقير ويتامى بك يا رب. حفظ مجمالي حرام وفايزي وربا بك يا رب. حفظ مجمالي دزية بك يا رب. Tu bikê destê me dirêj nebe ji malê heram re ya Reb. Ew dema destê me dirêj be ji malê heram, tu wî destî bibirê ya Erhemerrahimîn. Û zarokê me xwedî kê bi malê helal ya Erhemerrahimîn. Tu hewza we ji xortê nezan û cahil û însanê xêrnexwaz bikê ya Rebbe'l-Alemîn. Ya Rebbî weke tu dibînê tu qîzê me û halê xortê me çawa ya. Tu xortê me hedayet bikê, tu qîzê me hedayet bikê, tu bînê riya Quran û Sunnetê ya Erhemerrahimîn. Ya Rebbî tu dê û bavê me efû bikê, ew ê ku em xwedî kirine bi te'b û êsîriyê ya Erhemerrahimîn. Ya Rebbî tu hefza me ji kufr û dalaletê bikê, tu hefza me ji deriyê fesadiyê û xêrnexwaziyê bikê ya Erhemerrahimîn. Ya Rebbî vê cemaete han qesda te kirine destê ewala ve negirîne ya Rebb. Tu rizqê wan fereh bike, tu rizqê wan helal bike, tu nexweşiyê wan rake, ezabê qebrê û ser we aza ke ya Rebbel Alemîn. Ya Rebbî sikratê mirinê li ser me wasif bike ya Erhemer Rahimîn. Ya Zel Celalî wel Îkram, te gotiye dua bikin ez ê duayê we bikim qebûl bikim. Tu hefza me û zarokê me, xwişk û birayê me ê misilman, hefza me ji malê yetam û feqîra bike xwarina erdê alemê ya Erhemer Rahimîn. Innallaha. يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.